vous, c'est quoi l'éphéméride? Éphéméride? Le plaisir de sa folie? Aimer dire fêlé? Éphéméride? Proclamer l'amour, agir, dire aime et fait. Éphéméride. Sortir la tête hors de l'eau prévient plissure de la peau. L'effet mère ride. Le fait mérite. Ouais, ça, les dessous de la politique, quoi. L'effet mérite de, tu vois, le retour. Ah, vraiment, l'effet mérite, hein. C'est prendre du recul, l'impermanence des choses, l'idée éphémère, l'effet mérite. C'est l'histoire d'un humain qui commençait à être barré, surtout qui élaguait l'arbre de ses gènes et faisant de la joie son logis. Il y avait une véritable fourmilière en lui, même plombé, en panne, en nœud pape, les nœuds pas il en fourmillait. Il avait eu un moment, maman, plus pimpant, il mimait aussi papa. Pas à pas, il était happé. Il sentait sa cité fortifiée, se donnant un temps. Cité, mais quoi? Sous condition, ne mente plus que ses interdits. Ses dires intérieurs est plus fort que jamais, sans sous-entendu. L'image du père l'avait perdue. Maintenant, il ferait le poisson, ferait de son poids son seul repère. Il a fallu cramer beaucoup de choses, mais il prenait de plus en plus ses marques en s'ouvrant au dire vers la cité d'un grand nombre, la diversité de ses zones d'ombre. Même dans son vacarme, sous les larmes, il se sentait armé, aimant son arc, car visant toujours plus au cœur, la tâche de son lit, plus vertigineux que Dali, son idéal, ah la bonne idée! En s'acceptant, faire part, il voyait les choses à parfaire. Nouvelle direction, taisant les blablas, ce qui le blasait, voyant ses aides à mieux se connaître, même se reconnaître. Il se parlait à lui-même. Tu peux tout traverser, les averses, te perdre dans n'importe quel coteau. Refuge il y a dans n'importe quelle val. Et ris, même pâle dans ton lit. S'il y a des montées et des descentes, le monde sera ta tente. Détente, une vraie laverie. Sur quoi tu t'appuies, tu en seras lucide, translucide, le tri des cannes, même si haine tu porteras. Il faisait le yo-yo entre Dada et Yoda. Il atteignait les bords, ses torts, s'y dessinait sa robe enrobée pour cette nouvelle ère de Samu, gay comme il était. Au travail, gère et mire les résultats. Pas besoin d'être Jérémy pour être. Il se remit à la tâche, quoi. Sympathique. Bref, sympathique. C'était le féméri.